Balkoni su super i na balkonima je jako fino boraviti, ali upravo zbog termičkih mostova vi možete balkon na neki način izbjegavati ili na neki način i zamrziti, a to je šteta. Ajmo u ovom videu pričati o tome kako se krivo rade balkoni, kako se ispravno rade balkoni, koje su nove tehnologije na raspolaganju i kako uštediti novce u cijelom tom postupku. Tema toplinskih mostova i tema balkona nešto je o čem se malo manje strukovno priča i vrlo je strukovno specific tema. O toplinskim mostovima već smo pričali, ne moramo se tu ponavljati, ali vrlo kratko htio bih reći da se radi o točki na fasadi, odnosno točki na vanjskom plaštu zgrade gdje nije dobro izvedena termička izolacija ili spoj termičke izolacije sa primjerice stolarijom. Radi se o tome da na takvom mjestu zimi će se kondenzirati vlaga i tu će se pojaviti pljesni i gljivice. Znači ne radi se samo o malim stvarima, nego o higijeni, o zdravlju i naposljetku o novcu, jer onda plaćate više režije. Sama pojava toplinskog mosta nastaje već u projektiranju. Sad na primjeru koji vidite možete primijetiti da betonska ploča balkona je izašla iz oplošja zgrade. Znači mi imamo neku fasadu i da bi balkon mogao se držati u zraku, da tako to velimo, mi to strukovno zovemo konzola, taj konzolni istak, da bi se on mogao držati u zraku, mi trebamo nekakvu, najčešće se to radi, ko betonska ploča. Tako da mi trebamo neku betonsku ploču koja je izašla van opne zgrade. Kad se loše izvede ta betonska ploča, ona nije termoizolirana. Niti odozdo, niti odozgo, a niti sa bokova. Loše izvedena takva ploča znači da će se ona ohladiti zimi jer je vani na hladnom i onda će prenijeti tu hladnoću u interijer i tam će se pojaviti vlaga i pljesan i gljivice i takve sve ostale stvari koje vam škode. Jako puno projekata uopće ne razmatra kakav je to dizajn balkona, nego samo se to pusti kroz glavni projekt i ne opisuje se dovoljno. Naime, glavni projekt po kojem se najčešće rade zgrade je u mjerilu 1:100. Prema tome, sve kaj je na tom balkonu je jako, jako tanko i jako, jako malo. Ako zamislite 10 cm termoizolacije, to je 1 mm u 1:100 i ne rješavaju se baš dobro ti detalji. Već idemo od one problematike kakav projekt je za stambene zgrade rađen i to se pretvara onda na lokalni problem na određenom balkonu. Na slici sljedeće sad vidite ispravan detalj balkona. Svaki balkon mora biti termoizoliran sa donje strane, sa gornje strane i bočno. Znači mi moramo, bez obzira na to kakva je ograda tog balkona, mi ga moramo dobro termički izolirati na mjestu koje je izletilo van konstruktivno. Zadnje vrijeme u kućama i u zgradama radimo slojeve poda, više nisu to 10 cm slojevi poda kak su bili nekad, znači samo smo imali malo onog stiropora, pa estrih, pa završni sloj, sad to radimo kao puno više. Pogotovo između stanova u stambenim zgradama stavljamo više termoizolacije, baš zato jer jedan stan može biti recimo nenastanjen godinama, pa čisto da ne hladi ovaj stan iznad sebe ili ispod sebe. U principu imamo dovoljno prostora u tih nekakvih 15-16 cm slojeva poda da vani napravimo prvo XPS na podu, pa da napravimo estrih, onda sve to hidroizoliramo sa gornje strane i stavimo gore primjerice keramiku. Imamo mjesta za to. Jako je važno naglasiti da morate paziti i na hidroizolaciju balkona, odnosno da je jako dobro dići hidroizolaciju i ispod ovog prethodno spomenutog XPS-a. Možemo razmišljati i o tome da radimo tu ploču koja je izašla van u laganom nagibu, već u startu, pa da sva ta voda koja potencijalno uđe unutra nađe put prema van. Znači ima puno tehnika kako to napraviti jednom kad stavimo termoizolaciju, ali ajmo samo razmišljati o tome da moramo staviti termoizolaciju da bismo prekinuli toplinski most. Sa donje strane isto stavimo termoizolaciju i sa bokova isto stavimo termoizolaciju. Ograda ako su zidići, moramo i na te zidiće staviti termoizolaciju jer su oni u kontaktu sa fasadom. Ili njih moramo kompletno odvojiti od te fasade pa onda na taj način riješiti problem. Znači nemamo niti nikakav kontakt sa unutra konstrukcijom i sve je onda lijepo termoizolirano i nemamo tih famoznih termičkih mostova. Sve ovo kaj spominjem je zapravo niskotehnološki način rješavanja ovog problema. Naime, mi možemo ovaj problem riješiti i malo bolje tehnološki, odnosno sa novim tehnologijama. Postoje izokorb elementi koji se koriste u tu funkciju. Izokorb element nije niš drugo doli hrpa armature koja je moćna i koja je stopljena sa stiroporom, koja se stavlja na mjestu gdje ta ploča balkona kreće od fasade prema van. I taj stiropor se stavlja točno na mjestu gdje bi nam inače došla fasada. Praktički vam fasada prođe iza balkonske ploče, a ona i dalje može biti betonirana. Znači može biti od materijala koji je
čvrst, po kojem je, da tako velim, ugodno hodati, koji se može dobro hidroizolirati. Znači imamo best of both worlds. Ono što je zanimljivo sa takvim načinom razmišljanja je da ipak smo ne samo primijenili neku tehnologiju da bi primijenili neku tehnologiju, znači nema onog larpurlartizma, odnosno nema onoga ajmo stavljati nove tehnologije samo zato jer su nove. Nego, mi na ovaj način onda ne moramo majstoru dati da još jedan problem rješava sa termoizolacijom, pa da se muči sa skelama s vanjske strane, kako će on to napraviti. Mi imamo betonsku ploču koja je izašla van, koja ne mora dobiti ništa na sebe. Znači ona može već biti izvedena lagano u padu, na pravilnoj visini, samo stavimo keramiku na nju, bočno ušarafimo čeličnu ogradu, mi smo pojeftinili gradnju i ubrzali gradnju. Nije tu tehnologija nova samo da bude nova, nego da manje kompliciramo, da lakše gradimo, da bolje gradimo, da pametnije gradimo. Tako da, Isokorp elementi služe za ovakve situacije i oni su nam savršeni za to. Osim spominjanja Isokorp elemenata i novih tehnologija, morate znati dvije stvari. Jedna je stvar da balkon i ono koje mi smatramo balkonom, nerijetko je možda metar ili metar i 20 duboko. Znači, balkoni obično su malo uži, ali pravi balkon, odnosno, ajmo čak reći prava terasa, mora biti barem 2 metra ili 1,80 m. Da biste vi imali gore prostora za staviti neki stol, za nešto pojesti, za boraviti na toj terasi ili na balkonu. Ako je 2 metra od zida, od fasadnog plašta, primjerice neka terasa, vama je dovoljno da 1 metar termoizolirate, dakle 1 metar je dobro zapamtiti, i to će biti dovoljno za prekinuti toplinski most. Ne morate znači sve termoizolirati. To ne moramo tako raditi, ali onda nećemo samo stati sa termoizolacijom odozdo pa imati neku ružnu kvrgu na tom balkonu ili na toj terasi, nego to onda je tema oblikovanja. Ali za riješiti toplinski most dovoljno je 1 metar otići van od fasade, izolirati 1 metar i tu stajemo. Recimo, to vam je korisno znati ako imate neku terasu koja vam je uz kuću primjerice i ako je terasa široka 4-5 metara, konstruktivno povezana sa kućom i vi onda napravite betone za pad. Prvo stavite metar termoizolacije, hidroizolacija se rješava i sve ostalo, ali sa betonom za pad pređete preko i ne morate termoizolirati sve. Zato jer termički most prekinemo već sa metrom. Druga stvar koju trebate zapamtiti je da i balkon i terasa su ravne plohe na kojima pada kiša i na kojima pada snijeg. Pa sjetite se onih detalja koje smo pričali da moramo uz fasadu 30 cm stavljati XPS, odnosno onaj, nazovimo to, zeleni gusti stiropor ili onaj roza stiropor. Znači, moramo XPS staviti i na balkon, odnosno i na terasu na fasadni zid. Nije dovoljno samo dole uz podnožje kuće i onda ako imaš balkon ili terasu, tamo ne napraviti, nego i tamo radimo taj XPS. Ako radimo najbolji Isokorp, stavili smo unutra nove tehnologije, sve smo popeglali, imamo sve riješeno, sjetite se samo da one stare stvari, stare tehnologije i stare fore o kojima smo već pričali, a to je XPS 30 cm, to i tu moramo primijeniti. Tako da nije dovoljno samo razmišljati o samom balkonu, nego i o fasadi uz balkon. Ako vas zanima još na temu toplinskih mostova, pogledajte ovaj ovdje video koji smo pripremili za vas već prije. Nadam se da su vam ovakvi videi korisni i hvala vam puno na podršci. Vidimo se u sljedećem videu.